Засідання без результату. Виїзд до Одеси Комітету Верховної Ради з питань охорони здоров'я не приніс регіону жодної користі, стверджують в опозиції. За словами нардепа Миколи Скорика, київська делегація переймалася в Одесі власними бізнес-інтересами, а не боротьбою з пандемією. Каже, Одещині не запропонували фінансової допомоги. Нагадаю, профільний комітет парламенту організував виїзне засідання, бо в регіоні вже кілька тижнів жахлива ситуація в ковідних лікарнях. Бракує кисню і ліжкомісць. Они дали поручение областной администрации и горсовету, что им делать, хотя те и так сами знают, что им делать. А три главные проблемы, которые с точки зрения борьбы с ковидом, я вам их перечислю. Это ЖД-больница, которую господин Радуцкий видит частной клиникой. Вторая тема, они превратили в центр диализа детскую больницу, кстати, железнодорожную. И теперь делят, кто за этот диализ будет получать деньги. Ну и третий момент, который не устраивал комитет, это то, что низкий уровень трансплантации органов. Это вот в период пандемии. Зачем они приезжали? Чем они помогли региону? Что они сделали? Я думаю, что этого не понял никто.